Yn y fideo yma, nawn ni drafod sut i gyfrifo arwynebedd unrhyw betryal. Nawr, arwynebedd siâp yw maint arwyneb y siâp, neu os hoffech chi, faint o le mae'r siâp yn ei gymryd i fyny. A mae'n cael ei fesur mewn unedau sgwâr. Felly, yn achos y betryal yma ar y sgrin yn awr, be ydyn ni eisiau weithio allan ydy sawl gwaith mae'r sgwâr bach yma, sef sgwâr 1 cm sgwâr, yn ffitio fewn i'r betryal. Nawr, hefo'r grid sydd gen i fi ar y sgrin, fysa hynna yn gallu cael ei wneud yn rhwydd drwy gyfri y sgwariau, a os ni'n gwneud hynny, sy'n ni'n cyrraedd 12. Ac felly arwynebedd betryal yma fyddai 12 cm sgwâr. Ond gywir, dwi'n angen y grid er mwyn gallu gweithio allan arwynebedd betryal. Cwbl dwi angen ydy mesuriadau'r betryal. Yn yr achos yma, 4 cm ar draws, 3 cm i fyny. Os dwi'n lluosi y ddau rif yma, 4 lluosi fy 3, mi gai arwynebedd y betryal. Eto dwi'n cael 12 fel o'r blaen centimetr sgwâr. Ac mantais gwneud y swm lluosi yma wrth gwrs ydy, dyn ni'n angen y grid, dyn ni'n angen cyfri sgwariau. Ac felly, ffordd i weithio allan arwynebedd betryal ydy defnyddio'r fformiwla hyd lluosi fy lled, lle mae hyd yn golygu mesuriad un ochr i'r betryal a mae lled yn golygu mesuriad yr ochr arall. Enghraifft arall, dyma ni betryal gwahanol wan, mewn metrau tra hyn. Tro yma mae un mesuriad yn 5 metr a'r llall yn 2 metr. Os dyn ni'n lluosi'r mesuriadau yma, 5 lluosi fy 2, mi gawn ni 10. A gafod y mesuriadau yma mewn metr, mae'r arwynebedd yn mynd i fod mewn metr sgwâr. Ac eto, os ni'n gallu profi hynna drwy roed y grid yn ôl i fewn, a os ni'n gallu cyfri 10 sgwâr i brofi eto fod yr arwynebedd yn 10 metr sgwâr. Cyfle i chi nawr geisio cyfrifo arwynebedd ychydig o betryalau. Mae yna rhai wedi ymddangos ar y sgrin yn awr. Y cwestiwn ydy beth yw arwynebedd y betryalau yma. Ar ôl chi gael ychydig o eiliadau i feddwl, gewch chi wirio'ch atebion chi hefo'r atebion cywir sydd erbyn nawr wedi ymddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.